Aris Fotografi, Jalan Besar Talun Kenas, menyediakan jasa videografi dan fotografi. Silakan hubungi kami di nomor WA 0812 882 08639. Aris Fotografi mempersembahkan. Sejak pertama bertemu denganmu, ada rasa getaran cinta yang kau pancarkan dari aura wajahmu. Ku jatuh cinta pada dirimu. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Biarlah cinta itu ada dalam hati kita untuk selamanya. Selalu mencintaimu dalam hatiku selamanya. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu, kaulah cintaku. Loving you with all of my heart, with all my heart, always in my heart, always in my heart, forever, forever. Tiada cinta yang lain, hanya kau satu. Kaulah cintaku. Kaulah cintaku. Hanya kau cintaku. Cintaku selamanya. Kasih tak sekedar kata-kata semata, ia nyata dalam perbuatan sehari-hari. Kasih lebih dari segala ilmu dan harta. Ia menolong mereka yang lemah dan kasih tiadalah berarti. Walau seluruh ilmu engkau dapati, tanpa kasih tiadalah berarti. Kasih bagaikan pelita di malam hari, menunjukkan jalan bagi mereka yang tersesat. Oh, kasih bagaikan mata air yang jernih, menyegarkan mereka yang penat dan dahaga. Walau seluruh dunia engkau miliki, tanpa kasih tiadalah berarti. Walau seluruh ilmu engkau dapati, tanpa kasih tiadalah berarti. Kasih bagaikan mata air yang jernih, menyegarkan mereka yang penat dan dahaga. Kami memuji dan bersyukur kepada-Mu. Kristus Yesus dan lambungmu yang terbuka kayu salib, Engkau telah melahirkan gereja mempelai-Mu yang terpuji. Kami memuji dan bersyukur kepada-Mu. Roh Kudus, kekuatan Bapa dan Putra, buatlah ini dalam diri Alexander Gereja sendiri dan di Purba, bersiap pada yang pengantin gereja. Kami memuji dan bersyukur kepada-Mu. Allah yang Maha Kuasa, asal dari sumber kehidupan, Engkau telah memberikan kami kebenaran dan kekuatan Roh-Mu. Hidupkanlah umat baptisan dalam diri kami dan hidupkanlah kebenaran dan sendiri dan dengan Purba, hati yang bebas dan iman yang terbuka dan memulihkan dalam iman, bagaimana diharapkan perkawinan jalan baru bagi pengudusan mereka, dengan Kristus Tuhan kami. Amin. Saudara-saudari, marilah kita lanjutkan lagu Syukur kepada Tuhan, syukur kepada Tuhan. Bacaan dari Kitab Kejadian. Berfirmanlah Allah, "Baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas ternak, dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi." Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambar-Nya. Menurut gambar Allah, diciptakan-Nya dia, laki-laki dan perempuan diciptakan-Nya mereka. Allah memberkati mereka. Lalu Allah berfirman kepada mereka, "Beranak cuculah dan bertambah banyaklah, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas segala binatang yang merayap di bumi." Maka Allah Kristus adalah kepala jemaat. Dialah yang menyelamatkan tubuh. Karena itu, sebagaimana jemaat tunduk kepada Kristus, demikian juga istri kepada suami dalam segala sesuatu. Hai suami, kasihilah istrimu sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya untuk menguduskannya. Sesudah Ia menyucikan dan memandikannya dengan air dan firman, supaya dengan demikian Ia menempatkan jemaat di hadapan diri-Nya dengan cemerlang tanpa cacat atau kerut atau yang serupa itu, tetapi supaya jemaat kudus dan tidak bercela. Demikian juga suami harus mengasihi istrinya sama seperti tubuhnya sendiri. Siapa yang mengasihi istrinya mengasihi dirinya sendiri. Sebab tidak pernah orang membenci tubuhnya sendiri, tetapi mengasuhnya dan merawatnya sama seperti Kristus terhadap jemaat. Karena kita adalah anggota tubuhnya. Sebab itu, laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya itu menjadi satu daging. Rahasia ini besar, tetapi yang aku maksudkan ialah hubungan Kristus dan jemaat. Bagaimanapun juga, bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah istrimu sendiri seperti dirimu sendiri, dan istri hendaklah menghormati suaminya. Demikianlah sabda Tuhan. Syukur kita berdiri. Inilah perintahku, yaitu supaya kamu saling mengasihi, seperti Aku telah mengasihi kamu. Tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seorang yang memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Kamu adalah sahabatku, jikalau kamu berbuat apa yang kuperintahkan kepadamu. Aku tidak menyebut kamu lagi hamba, sebab kamu tidak tahu apa yang diperbuat oleh tuannya. Tetapi aku menyebut kamu sahabat, karena aku telah memberitahukan kepada kamu segala sesuatu yang telah kudengar dari Bapa. Demikianlah Injil Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, hari ini kita hendak merenungkan, mendoakan saudara kita Yeremia dengan Tina, mereka masuk tentang mempersatukan diri dalam sakramen perkawinan ini. Perkawinan itu sejak awal dikehendaki oleh Allah. Maka Ia menciptakan seorang laki-laki dan perempuan bersatu untuk membangun sebuah rumah tangga dan bahkan diberikan tugas dan tanggung jawab untuk menguasai dunia ini, melestarikannya, dan juga membaruinya, memperbaikinya. Kita dipanggil untuk itu. Maka Bapak Ibu yang sudah menikah, panggilan dasarnya adalah memperbaiki, menguasai alam semesta ini dan juga ambil bagian dalam karya keselamatan Tuhan. Maka itulah yang hendak dijawab oleh kedua pengantin ini. Mereka bersatu memulai bahtera keluarga mereka. Dan bacaan pertama itu sangat jelas dikatakan. Dan manusia itu kita ada di dalamnya adalah mahkota dari segala ciptaan yang dari awal nanti akhirnya sampai pada tujuannya. Maka tadi dalam bacaan kedua, sangat jelas dikatakan, "Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan." Maka kita sudah siap untuk menjadi tunduk kepada suami? Salah jadi-jadi yang hadir di sini. Saudara Alexander Jeremia Sembiring dan Saudari Rina Purba yang kami kasihi, kalian telah datang ke rumah Tuhan dengan maksud untuk meneguhkan perkawinan kalian di hadapan gereja dan disaksikan oleh umat Tuhan. Kristus akan memberkati dan meneguhkan perkawinan kalian, agar kalian sanggup saling mengasihi dengan setia dan menunaikan tanggung jawab sebagai suami istri. Maka sekarang saya minta supaya kalian menyatakan maksud dan isi hati dengan menjawab pertanyaan saya. Setujukah saudara dengan hati bebas dan tulus ikhlas hendak meresmikan perkawinan ini dengan Saudari Rina Purba hari ini? Selama menjalani perkawinan nanti, bisakah saudara mengasihi dan menghormati istri saudara sebagai ibu saudara? Bersediakah saudara dengan penuh kasih sayang menerima anak yang dianugerahkan Allah di dalam keluarga kalian dan mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan gereja-Nya? Saudari Rina, bersediakah, sungguhkah saudari dengan hati bebas dan tulus ikhlas hendak meresmikan perkawinan dengan Saudara Alexander Jeremia Sembiring yang hadir di sini? Selama menjalani perkawinan nanti, bersediakah saudari mengasihi dan menghormati suami saudari sepanjang hidup saudari? Bersediakah saudari dengan penuh kasih sayang menerima anak yang akan dianugerahkan Tuhan di tengah-tengah keluarga Anda, serta mendidik mereka sesuai dengan hukum Kristus dan gereja-Nya? Ya, saya bersedia. Terima kasih atas kesungguhan dan kesiapsiagannya dalam membangun rumah tangga ini. Untuk menetapkan perkawinan ini, silakan kalian saling berjabat tangan. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu terus mengabang, baik sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya Rina Purba, memilih engkau Alexander Jeremia Sembiring menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Untuk janji yang sudah kalian nyatakan di hadapan gereja, saya berkenan dan semoga Tuhan berkenan melimpahkan berkat-Nya kepada diri berdua. Yang telah dipersatukan Allah, janganlah diceraikan manusia. Marilah memuji Tuhan. Syukur kepada Allah. Kedua ini sebagai tanda cinta dan persekutuan kedua mempelai. Terimalah cincin ini, tanda cinta dan kesetiaanku kepadamu dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kenakanlah cincin ini sebagai tanda cinta dan persekutuan. Alexander Jeremia Sembiring, terimalah cincin ini, tanda cinta dan kesetiaanku yang tulus untuk. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Ini. Terimalah kitab suci serta jenazah ini sebagai bekal dalam Semoga dengan doa-doa bersama dengan Bunda Maria, kau dan keluargamu diberkati dan Bapa Diakonus, pencipta alam semesta, Engkau menciptakan laki-laki dan perempuan menurut ciptamu. Kini Kau berkenan melimpahi mereka dengan berkatmu. Dengan kami berdoa kepadamu bagi hamba-hambamu ini yang hari ini mempersembahkan sakramen perkawinan. Ya Tuhan, semoga berkat-Mu yang berlimpah turun atas kerina kedua mempelai perempuan ini serta atas jemaat gereja yang sangat jelek sendiri. Semoga kekuatan Roh Kudus turun dan menguatkan hati mereka, dan mereka mengambil manfaat dari anugerah perkawinan untuk diri mereka dan memperkaya gereja, serta memberkati keluarga mereka dengan anak-anak. Ya Tuhan, semoga dalam suka mereka memuji Engkau, dalam duka mereka mencari Engkau. Semoga dalam jerih payah mereka merasakan sukacita karena Engkau telah menyertai mereka. Semoga dalam kesukaran hidup mereka merasakan keadilan-Mu yang menyejahterakan. Semoga sebagai umat mereka berdoa memuji Engkau dan menjadi saksi di tengah-tengah dunia ini. Semoga mereka mencapai usia lanjut yang sejahtera dalam lingkaran sahabat kenalan dan akhirnya bersama-sama masuk dalam kerajaan surgawi dengan mengenal Kristus Tuhan kami. Ini Sander Jeremia Sembiring dan Tina Purba menjadi suami istri yang sah di hadapan gereja dan di hadapan kita, negara, dan masyarakat. Maka semoga kita dapat mendukungnya, mendoakannya, sehingga keluarga ini menjadi keluarga yang menggembirakan, yang meneladani keluarga kudus dari Nazaret, Maria, Yosef, dan semoga mereka mencapai usia lanjut dan menggembirakan Tuhan, menggembirakan kita semua. Amin. Amin. Di hari ini ada dua hati dipertemukan dalam kasih Tuhan. Di hari ini dua cincin yang diberkati menyatukan kasih yang sempurna. Di hari ini ada dua hati dipertemukan. Enda turang, maka i bas aku padan, aku maka ula kami pada pamungkul berkata, anu dia aku kepada jabu, toko kami, la tuhu-tuhu sangat bertanggung jawab, sampai ke mulai seh bagi kita selalu, ada kedua, sama kami. Dengan Yusnanda. Mana kena, Pak? Enda kakak terus kami sehat kami, selalu kami pe orang tua Alek, rasa dalu, seka bagi seutuhna, jiwa bagi buka, jiwa, sehat-sehat kita boleh, boleh. Ujung. Salami kena, turang kena, ya, salami, ya. Pancing kena, ya, lo dali, ya. Iya, ayo pancing. Situhuna kam kelongkong, si Ujung Serdang, si Gunung Parimun, la kap kami tobah sanga nge kam. Sekalongkong si Ujung Serdang enda, ndai nari kal kami kakapna. Jadi la pe bagenda rupana bandu, asal seh ternah nindu, teh kami sada nge kam. Bas wari sendah, bagenda bandu rupana, malem ate kami. Jadi man bandu sendah kami, si Ujung Serdang bage nge, si Gunung Parimun tah Gunung Meriah, kita nterem senina. Artina si tanda-tanda min kita, baik si Gunung Meriah, si Gunung Parimun, si Ujung Serdang. Mungkin kam pe labo tandaindu kal kami. Jadi em dalam tas si tanda-tanda man abang kami. Jadi aloken kami si enda uis persadan. Aloken kami alu meriah ukur, i ja bas wari-wari serahna ntah lit kari tenahndu meriah ukur ntah ja ate, ngata kam man kami seninandu si Ujung Serdang. Aloken kami si enda alu meriah ukur. Bujur. Jadi, bagi kami, bagi kami, anak beru, kami ka uis, bas dahin kami, kami guru, sehaten kam, mejuah-juah kam, bebe, bebe kami kerina, sehat mejuah-juah, bebe, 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 sudah-sudah kami, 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 Deskenndu, dan kamera kerina, aloken pa, sada tandu, rapat kam sitik, rapat kam kerina. Bagena, bagena ya, ya, satu, dua. Perban go sue arih ndudu. Mbelin beberendu, e maka i bas sura-surana njabuken bana mama mami, isehken kami me i jenda kehamaten. E maka i bas terusenna kari erpedah kam, gelahna tuhu-tuhu kari mehuli ku jabu-jabun beberendu, mejuah-juah, sehat-sehat ka kam kerina ku lebe-lebe wari enda, kami pe anak berundu sehat-sehat, alokenndu alu meriah ukur. Ia, kam si ngalo ulu emas Gersang mergana. Nah, senina kami sekali ningku. Si lebuhen kam, Bang. Oi. Terus terang, sangap kam njabuken bebere kami aminna gia silih lanai rumah. Ora. Gelahna cawir kari perjabunna, mejuah-juah kam, e me kam i bas si ngalo perinin i bas ulu emas, alokenndu alu meriah ukur, enda kampil kami. Batuna. Kena. Ya. Enda me, mama mami, kerna pengalonkenndu, e me adat i bas perninin ulu emas. Jadi bagenda me keriahen kami, meriah ukurndu ngalokenca, erpedah kam nandangi berendu kari, bujur mejuah-juah kita. Berendu kempundu enggo njabuken bana, alokenndu alu meriah ukur. Ya, rikut peradaten ndai. I ja ndai? Ya, pinggan enda. Ya, enda. Enda sada nari. Enda ka. Ya. Ya, mama, mami, bagi kata kami ndai, i bas jam nangkih-nangkih matawari enda, enda me kerna peradaten kehamaten kami, pengalonkenndu i bas kam ciken-ciken ulu emas, i bas perjabu-jabun beberendu kempundu, erpedah kari kam i bas acarandu, alokenndu alu meriah ukur. Ya, ai salami, gelah banci ka kita surut. Ya, apa? Jujungken beras piher mama mami, ya. Maju, pengantin. Enda, corong ndai. Usahaken setengah jam lewat sitik acara erbelas. Aturndu kari, dung kari kam erbelas, e maka sialo-alo. Senina kami, maka bage nari, memang bagi kata nehken kami, puji Tuhan, wari salam, layas, ngeleng atena, lang tek kita, baik situasi ndai pe, dihadapi Bapak Pastor ka pe, beruntung mendengar kami dengan keadaan banjir. Tentu, enda kepeken Tuhan si pengasup kita, dan uga kita banci ngaloken dahin enda, banci kita sada i bas paksa enda. Sitik kari ikataken kami, enda me kami sembuyak seninandu, Sembiring rikut teman sedalanen, bicara kakatua pe la i je, seharusna i je, senina kami, bage me kuakap, erkiteken keadaan nangenda, magin, memang kuja pe lanai ngasup, rikut ras kaka si diberu. E maka kami me ndai, ni ipala-palai, enda me kuakap, tuah toto ni kalimbubu, i bas anak si nguda tengah-tengah jabu kaka tengah, pengasup-asup ningku, beluh pe kam kari megamati kalimbubunta, bage me kuakap nina, rupa kaka tengah, si enggo kembali leben, nandiken kita. Arih i rumah. Bage pe man anak kami ras permen kami, selamat menempuh hidup baru, nakku. Jaga kebadian perjabunndu, bagi bas wari sendah enggo ibegikenndu ndai kai pedah arah Bapa Pastorta, em ijadikenndu jadi palas bas perjabunndu. Makana pe malem atendu ndalani perjabunndu. Janah pertoto kami arah bibindu kerinana, maka jumpa kam tuah anak dilaki ras diberu. Ngarak-ngarak Tuhan Dibata ndampingi perjabunndu. Bage pe man kakak, pesan arah mamak, sebabna ia la ngasup reh ku jenda, ula kitik ukurndu, sebab situasi ras kondisina lanai memungkinken untuk berkat ndahi lakon. Tetapi ertoto ia man Tuhan maka kam pe sehat rikut ras kempuna pe sehat-sehat kerinana. Bage pe ngerana kami man anak kami ras permen kami, maka kam pe jenda nari ku lebena reh gegehna kam mencari. Bagi idahndu uga teremna pereh e, seh ka pe pagi masana ertenah ia man bandu. Pasu-pasu kami maler nandangi kam, dame perjabunndu, Tuhan si ngarak-ngarak kita kerinana. Nandangi waluh. Sada ndai kandu kuliah, lajar ngelalap. Lajar kerna perduiten, ula steter lalap kerna judi togel, enggo bahaya. Nandangi me. La tertukur beras sekilo, mahal beras. Maka kami pikir tenah ka man bandu, sebabna mamakndu enggo ertenah. Ja anakta ndai tading. Gelahna si undang. Sebabna aku nari sada nari langa erjabu si nguda. Langa tamat kuliahna. Jadi bas enda maka kita kerina kataken bujur man Tuhan, kita pulung. Adi la bagenda, labo kami reh. Adi kataken tengah enda, reh kam motong babi kami, labo kami reh, sibuk. La mungkin kami reh, tapi adi bagenda peganci. Aron e, ku juma si ah, ku juma si enda, keliling. Ndahi kadai-kadai, baik si matai-matai, baik si ni meriah ukur, engkai enda kehidupen doni enda. Enda adat. Adat enda mehamat, metenget, megermet. Enda perlu. Kami patuandu lajar lalap gua maka mehamat man kalimbubu, mergermet man anak beru, metami man anak beru menteri, lang bala banci motong babi. Mesti tami-tami, sebabna babi murah gundari 30.000 sekilo. Aku ngasui babi ka, engka maka bage ningku, dayaken 30.000 ngenca pani, nandangi 40 neng dayaken. Enda mia man bandu kam anak kami, ja pe kam tading. Jaga gajutndu, bereken man anakta, permen ena, ula kerkam jemaksa, sebab bendahara ia, tulang rusuk. Tulang rusuk e sada ngenca lo kerbandu. Tapi dekam Dibata enda la pernah tunduh. Nena kita. Ula nambahi dosa umat metua e. Sebabna dosa enggo lit. Adi dosa enda la banci cakap surga. Harus kita ngampuni, memberi, mengasihi, mengampuni, harus. Lang kami ngusur mende tunda, beru Tarigan Gersang, manggo mangkandu, harus kita lajar. La lajar bene kita. Makana Tuhan memberkati, i bas kami perjabun enda, Bapa, tetaplah kam inget man Tuhan. Pasu-pasu enda sumpah. Adi langgarndu kena karmana, reh i das nari, labo samping nari, tapi banci nen bage, reh ia kiamken. Adi das nari, ku ja pe kiam tedengna. Enda man bandu kam sitik. Luar biasa, Lek. Kam harus tahu bagaimana perjuangan bapak sama mama, ya. Doa dari seorang ibu hari ini terbukti. Jadi, Kak, kam senang. Berbahagialah hari ini karena doamu, Kak, sudah dijawab. Ya. Saya percaya kakak menjadi orang tua yang suka terus berdoa buat seluruh keluarga. Makin sehat, Kakak. Ya, makin semangat. Terus buat anak kami Alek, ingat, pernikahan, Alek, bukan perjalanan yang pendek. Rumusnya pernikahan tidak boleh ganti pemain di tengah jalan. Itu rumusnya. Ya. Jadi, kam sayangilah, kam cintailah istrindu, boru Purba, Girsang juga ya, Tarigan Girsang. Ya. Labo ndauh e. Ya. Jadi, Lek, kalau lihat gini pakaianmu, kau ganteng kali, Alek. Ya. Beginilah terus kau bawa perjalanan keluargamu. Ingat, takut akan Tuhan membuat damai keluargamu, ya. Pasti bisa. Ya. Ingat perjuangan bapak sama mama. Ya. Jadi sekali lagi selamat buat anak kami Alek menempuh hidup yang baru. Jadikanlah Kristus menjadi kepala rumah tanggamu dan kasihilah istrimu. Alex, kasihilah istrimu karena dialah menjadi pendampingmu seumur hidupmu. Dan anak cucu akan ada di tengah-tengah Ujung Serdang enda alu meriah ukur. Erkiteken i bas wari erpagi-pagi ndai, enggo ipasu-pasu anak kekelengenta, Sembiring mergana ras permen kami, Beru Tarigan kami. Jadi, i jenda kami pajek cinder impalndu kakak, ngataken selamat kam i bas pejabuken anakta. Sehat-sehat kam wari kelebe enda, ertambahna rejekindu. Bage pe kami seninandu impalndu kerinana, sehat-sehat kami kerina. Terkhusus man bandu kam anak kami. Selamat menempuh hidup baru, Dibata ban jadi palasna i bas perjabunndu e. Sehat mejuah-juah kam, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, ertambah-tambah rejekindu, sehat kita kerina. La bagi wari-wari si rebih. Adi bage ndang udan bage ka kari, uga nge kari ateku. Tapi sendah bereken Dibata wari cerah, maka cerah perjabun anakta, murah rejekina, sehat-sehat kam, kam pe Beru Tarigan, permen bibina, kelengi si metuandu, kelengi orang tuanta, kelengi temanta. E ngenca pesanku, selamat menempuh hidup baru, mejuah-juah kam duana, sehat, panjang umur, murah rejeki. Bagi cerahna matawari enda me sendah, cerahna ukurta kerina. Bujur. Tinggalkanlah semua sifat-sifat ego pada diri masing-masing. Mulailah bercerita tentang hidup baru, harus diawali dengan hidup baru. Jadi, masa lalu tinggalkanlah, ulanai inget-inget kena kedua belah pihak. Buanglah kunci masa lalu, jadi mulailah hidup baru. Mungkin man bibi pe, ya, tangguhlah, Bi. Lit denga agi kami sada nari. Mungkin bas lakon sekalenda lit kekurangen, lit kelebihen, i je kita erlajar untuk kemudian hari. Bage pe man sukut Sembiring Keloko mergana, mejuah-juah kita kerina, Tuhan si masu-masu, kata kuenda, kata tambahan, bujur. Untuk impal kami, ya, selamat menempuh hidup yang baru. Ya, ya udah itu aja. Terima kasih. Morah ka ateku bicara je min ndai. Turang si tengah ndai ateku. La kami kebenen Sembiring mergana. Turang si tengah enggo erjabu. Anak si nguda ndai turang. Uga ningku erbelas man anakta e turang. Ale, adi enggo kam erjabu nakku, tutus atendu erjabu. Tadingken biak-biak si la mehuli si sanga denga kam anak perana. Gelah malem ate nandendu e nakku, natap-natap kam kerina adi ersada arihndu katawari paksa pe. Adi i ja pe kam pagi ringan, Dibatalah ban jadi sukut i tengah-tengah jabundu, gelah malem kerina. Kai si nisurakenndu e pagi idapetndu nakku, ka tengah pe bage, tambah-tambah kesehatenndu. Adi enggo erjabu anakta e, nande senina, ula ka kita melebesa, ola kari si garu ka. Kudin anakta e, kudin tala si garu, adina lit kinakandu si la tengteng, erkata kam, ula kita melebesa, gelah ersada pagi arihna terus ku pudi wari enda. Bage me aku pe labo mbuesa ngerana, cibarem bujur. Adi enggo erjabu nakku, tutus. Ula rubat-rubat. Toto kami, bapandu ras nandendu, jumpa anak dilaki ras anak diberu. Bage pe mewakili pemerintah Simalingkar, kai pagi lit urusenndu reh kam, makana si perlancar kerina. Jadi erkiteken situasi, kami pe labo nggedang ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Kami Tarigan mergana, mejuah-juah kalimbubu kami. Bage pe perninin ciken la ketadingen, kam perkempun Kembaren mergana, kam kalimbubu kami. Man bandu Keloko mergana, kerina si Ujung Serdang, si Gunung Meriah, Gunung Pariben, aku seninandu malem kal ateku senina. Ersada kam je kerina nterem kepe kita. Adi nterem kita bas situasi uga pe de kam menahang. Maka pengarapen kami bas seninandu si Ujung Serdang enda, reh ersadana arihta, em sura-sura kami. Man anak kami Alek ras permen kami. Kami enda gundari nandaindu, lanai mamandu aku, Lek. Nandaindu ras bapandu. Nin kami bas wari sendah, selamat kam pejabuken bas wari sendah. Ipasu-pasu ka kam ndai bas gereja Katolik. Bujur ninta, Lek. Beru Tarigan e dah kam, nandaindu beru Tarigan. Melias adi pas, adi lang bali bagi singa. Metehndu uga singa, nggit nerekam. Tapi adi pas bandu, berendu rusur nakan, bagi kucing ka nge ia. E maka, megegeh kam mencari, gelah beru Tarigan e la jadi singa. Em pengarapen kami. Bujur, aku pe bage ngenca ngerana. Adi Iya, teruskenndu. La palan gedang nari bandu tabasna. Sangketkenndu selamat mejuah-juah kam menempuh hidup baru nindu enggo. Foto kam. Anak beru enggo lit pudi. Ula ersada bandu, uis penganten ras orang tua. Me enggo. Hei, ban bandu kam silih kami Alek, tandai-tandaindu kerina si mbere luah e. Agi kami, silih kami. Rih kari lakonna, reh kam. Ala bandu terbandu sekalak, duana kam reh. Lampas kam reh. Oh, si pemeren ndai, adi lit luahndu enggo banci berekenndu. Si pemeren, si paribanen. Oh, si paribanen si pengalon, enggo kam serser. Ia, adi enggo ndai lit babandu luahndu, sehkenndu, adi ku pengantin kin, langsung kam ku pengantin tah orang tua. Ia, adi enggo kam dung kalimbubu kami kari Mbere Luah, ersada kam, Kelokoh mergana. Sukut sepemeren separibanen ersada kam ras Sembiring Kelokoh mergana. Gelah lebuh kami Singalo Ulu Emas, Berinin Ciken, la ketadingen Singalo Perkempun. Ia, teruskenndu. Ula sempat kosong ia. Ban laguna Purnama Raya. Agak dipercepatndu sitik, kam si Mbere Luah. Keranandu turang, rikutken sumpah katandu si rutang. Ersumpah kal kam ndube, rikutken ertutus ate, sepengodak sepengole kal jine. Oh, man bandu, anak beru kami, pedalan les sukut kalimbubu ras anak beru. Si njemak les sukut jande kam. Kita erkuan, mari ta ersada. Enggo mbar kal beritana nande biringku. Enggo kap meteh jelma si belang-belang. Segantang perburihen, sada mangkuk perpangiren, janji ras arih lanai sirang kal nge jine. Paksa bulan purnama raya. I ja kam ndai, i ja kam ndai, o nande Biring. Ya, adi kuakap, adi enggo dung bereken luah, ngarap kami gelah kam kerina kalimbubu kami Sembiring mergana, si pemeren, si palibanen, si pengalon, gabung kam ras Keloko mergana deher pelaminen. Ku ja kam kerina, ya, gelah siterusken acaranta.